Sera, fawtinee lan non. Haalan. Min si ko lenne. Way mi ronki. Way. Ko mi wi'i ya jooɗo? Oh, way fawtina nen. Jeeji mo fawtina. Way. Addanee men, ɓannanee men, men ñaama. Ko jooni, sera. Naa ɓe faaminkini wo ɓe wo kamɓe ɓe hiɗi lan. Kasi Alla jaɓi men anndindira, mi hollay ɓen ko on ɗum woni debbo. Wo ɓe heɓani ɓiɗɗo maɓɓe on ɓeyngu. Binta ko haa ara yiya ko min wuurde ɓen kon ko nder suudu ɗon. Haa. Jooni si ɓe lanndoto ɓiɗɗo maɓɓe on 100 francs, ko yam ɓe rewata. Inna e neene, lan faala, neene, wallahi ko si ɓe rewaali yam ɓe henndotaako ɗi. Hay 100 francs mi wi'o ma. Hay fus mi, yee, kono a innata annda lan Binta. A innata a annda i. Hee, a innata annda goreejo ma on Fatima. Ta annda goreejo ma on Fatima. An Binta, ɗa anndi ɓay na ɗum fof gasa e téléphone. Mi waɗay ɓe togg, ɓe wonay togg hikka si Alla jaɓi. Fof gasata e téléphone Binta jooni. Ha ñande heɓuɗa o tan haray tawa lan ko suudu ga ɗa anndi nini mi ala yaltude. A taway lan gawa. On en parlera. Awa, awa. Awa. Merci. Binta annda ko ni ɓe ɗiɗo. E yummiraaɓe, si Alla jaɓi ɓe annday lan hikka. Hee, na ɓe inni ɓe faalana ɓiɗɗo maɓɓe on star. Ɓe ɗi. No, ça va? Ça va, no weli? Marsude? Alhamdulillah. Eh, Allah fallo ma wiide. Min? Jira ko nange ɗo sax. Awa, kono ko no marsude? Alhamdulillah. Golle ɗe? Yettude Allah. Biro ma ngol? Eyi, jam. Ɗam no ɓeyngu ma. Mo e jam? Awa. Anndi, comment dirais-je, ɓeyngu ma ko goreejo. Ah, ok. Ko menen njandiri, ko menen yangudi. Ok, na laato. Menen anndindiri moƴƴa. Awa, sa wolaano ɗo a sikkayno ko bongi kono. On no wa, no wela seeɗa. Anndi ɓaya jottaako, souvent mi yahay to mi tawataama. Activité ji ɗin, oya. Oti ala. E golle ɗen Conakry ɗo. Conakry ni, ni, ɗa anndi wonotaako. Ne. Wallahi. Awa. En fait, mi faalno ma wolande goɗɗum, naa ko juuti quoi. Naa problème kiɗɗo kadi. Awa. Nde jenti. Ko hakkunde goreejo an on e biro ma. Biro an min? Non, ɗum ɗon yewtu. Nde jenti ma. Hakkunde maɓɓe. Est-ce que ɗa hooli hakkunde maɓɓe moƴƴa? E, ɓen no weldi moƴƴa non. Ɓe weldi moƴƴa non. Ko min ma kay wo ɓe weldi. E, ɓay tun tagaaɗo anndanta, kono ni ni pour le moment ça va. Ça va nani. Ɗa hooli ɓe weldi? Habi ko an jomboy mo kaa ko kamɓe jomboy mo? Non, ɓe on ɗon ko biro an jombani la. Kamɓe jombani. Ah, mo mi jombuno on, donc, fayda. Tawi watti kelagol, ƴetta kele mum adda ka an, donc, voilà. Tawi jooni, he, moodi, min tigi mi tawi ton wonotaako, mi tawi ma men seeda. Anndi menen ɓe jiwɓe ko woɓɓe amen bonnata innde amen. En tout cas, ɗo fii ɓeyngu ma, hakkunde ɓeyngu ma e biro ma. Ah, sa jaɓi, ndartu moƴƴa hakkunde maɓɓe. Mi ndarta? An hono mi ndarta? Remarque hakkunde maɓɓe moƴƴa. Mais sifano lan, si tawi an ɗa suti ko mi sutaaki ma ɗa anndi ko mi annda, inna lan, a, ko ni woni. Non, mi wataama yewtude ɗo, anndi ka wonɗen ɗo, ko e hoore laawol wonɗen. Banndiraawo, abbolan tun. Ka wonɗen ɗo, a anndintike am, mi jaɓi, mi weltike. A inni ɗa faala lan yewtude. Jooni ko yewta lan ko, yewtan inna lan ko hoore ɗum ɗo, ko ni, ko ni, ko ni. Ɓeyngu ma woni waɗde ma biro ma ko ni. Voilà. Mais sa inni lan mi watta yila, mi wattana yila e honɗum mi jooɗaaki e suudu. Ah, accu tun jaɓa ko min ɗuma. Mi jaɓi. Faamondiren, jentolan mi yewta ma. Est-ce que ɗa faamude? Mi inni, remarque hakkunde biro ma e ɓeyngu ma. Miijitoɗaa kadi non moƴƴa ko mi yewtu ma kon. Hara a yeggitaali de, a faami? Mi miijitoo moƴƴa. Lan mari numéro ma, mi noddete kadi téléphone. Est-ce que a faami? En ɓurta yewtude kadi moƴƴa. Min kam woni ɗo ni lan hawji, lan fokkiti ɗo nokku goo biro an no neli lan. Ɓeyngu an o keloto woni ba kaa ko honɗum waɗi? Après, a anndoya ɗum ɗo yeeso. Expliquante on explication ɗo yeeso. Ko min ma tun, ya wattan hila hakkunde ɓeyngu ma e numéro an kadi? Lan jogii numéro ma. Mi noddete si Allah jaɓi. Ko ɓay lan hawji biro an no neli lan ɗo, mi waawata ma yewtude fof. Kono mi noddete yewte, mi expliquana ma. Ta yeggutu non de ko mi yewtu ma kon. A faami? Remarque a moƴƴa, ndarta hakkunde maɓɓe moƴƴa. Ndarta hakkunde maɓɓe moƴƴa. A faami ka? Ko no hendorɗaa numéro on? Non, ɗum ɗon, hay sa faamaali, mi yewtoyte ɗum ɗon après. Awa. Si Allah jaɓi. Merci. Awa. Sa jaɓi, ndartu moƴƴa hakkunde maɓɓe. Mi ndarta? An hono mi ndarta? Remarque hakkunde maɓɓe moƴƴa. Mais sifano lan, si tawi an ɗa suti ko mi sutaaki, ma ɗa anndi ko mi annda, inna lan, a, ko ni woni. Non, mi waawata ma yewtude ɗo, anndi ka wonɗen ɗo, ko e hoore laawol wonɗen. Banndiraawo, abbo lan tun. Naam, neene. Ha, neeɓi kuma tew kuma heewaali o neene. Neene, abbe. Wallahi. Kuma tew kuma heewaali, honɗum kadi waɗi? Neeɓi ko aanini mi, mi aani tun jooni nani. Ko honɗum ñande marɗon kadi? On wiina yo mi jombu, mi yehi mi jombi. Min ko min jomban ma. Miɗo anndi. Wonaa goɗɗo ko jomban ma. Kono hee, Allahu akbar. Ko honɗum waɗi? Ɓeyngu ma. Ɓeyngu ma no lootini mi suudu. Ɗo, ko kisan kisan, wallirta lan mi heɓa ɗo 3 millions, ma 4 millions. Neene. Kisan kisan, ko waɗi on? Mi ɗaɓɓane ɓeyngu. Mi heɓanii ma ɓeyngu. Neene. Mi ari mi tawi jiwo on no jooɗii. Mi hayni mo tun taw mo darii mo waɗanii ko téléphone makko, mo wi'ani, o wi'ani, sa wi'ini taw ko yimɓe goo hayno, so wi'ini, ko yimɓe goo haynotoɗaa ɓaawo makko, hara naa kanko. Hakke makko téléphone makko on. Onon ɗo waawi lan jombande mo fottirɗon ni. Ee, on non, on non, naa mo fottiri ni. Ɓay mi ar mi tawi mo jooɗi holli lan hay ko maɓɓe. No soppa dasa kadi a nodday mo haa ronka, kanko o décroche ta téléphone mo ƴettiti. Allo, oui. He, soppa dasa, min mi noddii ma hannde haa mi ronki. Ka ko honɗum jokkuɗaa? Ka ko honɗum jokkuɗaa? Eɗa ƴetti téléphone ma on hawkito. E, wala, habbila mi haala ma, mission men on fuɗɗike complétude. Ii, mi arno hannde mi gabi mo laawol. Mi habbii mo ɗon. O ari o tawi lan ɗon. Min yewti, mi expliquanii mo ka no yewtirɗen non fof mi haalanii mo. Jokki aajo ma, hiɗa hoolii lan ka? Awa ɗon on si Alla jaɓi ko. E waɗay haa ton on galle ɗen jiiɓondira, jiiɓondira posgoy. Anndi goreejo an, anndi depuis o jomba o yehi ɗon fayde o, ko min tun yaata ka makko, hay o noddataa lan. Ko min tun noddata mo. An tigi a faami ka? En lancira e nder ɗon, en lanca e nder ɗon. Mi haalni jeune jo, min mi nodday mo janngo men yewta si Alla jaɓi. Ko jooni jooni men seedi. Awa si Alla jaɓi. Hari ko ɗum no noddugol ma ɗum no anndina ma ɗum. Honto wonɗaa? Kikiɗe goy ɗen duwa yaade ley gaa. Eyo, voilà, awa annditi. Kikiɗe ɗen duwa yaade arrange en on trajet ɗon kadi.